Toi histori gán ki óibo de en hoito gele, bicí bicí añárar maa hálain de, zer fúalla uggúa zamai saito gele mottor zamai basé. Toi zamai basé de basé, aró zamai uwá nizottú ekká mone hoó de, hoó de nizor zer fúar zamai uwáre ekká tuangor maincóre dibolla, ekká habil maincóre dibolla bóliyoré, héndilla goríyoré, soñi táke de maa hálaindolla bóliyoré bidiyo bana zar. Toi kiyán hoito gele hon añár gattú di hoidde no, ibá ekká kitabi hotá. Toi iín uggúa dhoóñr dhoóñr elómdar ókkole, endilla histori ókkolore kitabor mazé lekí aijja báiggo asé, muúntu foijjé, hísabe histori gánor hoó zar. Toi kessú kessú morotfuaindóre hínsa goré. Kiyólla hínsa goré de en hoito gele, yían hono edda hottú sailé hóraf hínsa goré de no. Saá de kiyán hoito gele nizor zer fúare keén uggúa habil maincóre diyó, keén uggúa nizottú uáre foicá ola, dóni ola, éilla maincóre diyó, mane hoiyóre saá de. Hás gorí bidiyo maa hálaindolla bóli. Tuang goijjá tuáiye de faiyé né? Hé? Oti cúndori nek faiyé né? Ei hísabe tuaita aiyó dode zaré gín goijjé tar hañsé aá foijjé né? Hás gorí maa hálain de becá becí zamai basó de tuo de únoré huá zadde onorá nizor egana gucthí, nizor decítta, nizor koum hás gorí eddilla sai sutiyóre cádi donnán bála ottorgot tuai baade odor guar hañsé aá foillé nize corom fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó añára adóijja Ruáingga bái beradar ól? Decót asó, bidecót asó, Allaye onoráre sóiyi salamot sáte raikké bóli acá gorí. Ar hár ek thaimor mazé onoráye aram táibolla añára dua gorí, acá gorí onoráye añárálla dua goríba. Te aziya ekkán histori loi házir óiyi, te ei histori gán onorá honó uggúa báiyainde bad di no zaiba, cúruttu lóti akéri dóra sai. Te histori gán ki óibo de en hoito gele, bicí bicí añárar maa hálain de, zer fúalla uggúa zamai saito gele mottor zamai basé. Toi zamai basé de basé, aró zamai uwá nizottú ekká mone hoó de, hoó de nizor zer fúar zamai uwáre ekká tuangor maincóre dibolla, ekká habil maincóre dibolla bóliyoré, héndilla goríyoré, soñi táke de maa hálaindolla bóliyoré bidiyo bana zar. Toi kiyán hoito gele hon añár gattú di hoidde no, ibá ekká kitabi hotá. Toi iín uggúa dhoóñr dhoóñr elómdar ókkole, endilla histori ókkolore kitabor mazé lekí aijja báiggo asé, muúntu foijjé, hísabe histori gánor huá zar. Toi kessú kessú morotfuaindóre hínsa goré. Kiyólla hínsa goré de en hoito gele, yían hono edda hottú sailé hóraf hínsa goré de no. Saá de kiyán hoito gele nizor zer fúare keén uggúa habil maincóre diyó, keén uggúa nizottú uáre foicá ola, dóni ola, éilla maincóre diyó, mane hoiyóre saá de. Hás gorí bidiyo maa hálaindolla bóliyoré. Cúruttu lóti akéri dóra saiba, fus gorí no zaiba, bicí interesting ekkán histori óibo, acá gorí onorá sai zaiba. Cáer ókkole lekí de kissár mazé honó uggúa maiyafuaindór nam edde morotfuaindór namoré mention no goré, kiyá hoito gele toratori guccú uçí zaibo, bezar ói zaibo bóli. Toi aijja uggúa kissá cúru goijjé de bóle undunnir kissá. Toi undunnir kissá, undunnir mesal de diba diba takiri ainde añára sai zaiyum. Keén hoó bóin, saiba né? Ei hísabe sailé interest gorí fúna foribó no? Aijjar kissá óibo de uggúa leiccú ammar kissá. Uggúa bilor undunni, eri ailot tailot táke de undur, meitta undunnir kissá. Sallua undur no, saiyó. Te hísabe cúru gorí no? Te, ce akaga. Ú agor zobanar mazé. Leiccú amma duin. Uggúa bilor undunnittú. Ami cóta ucidi. Uggúa bicí cúndoijja ulfori hoó de, ulfori mela boiccíl. Mane bicí cúndor diro né? Etolla borai gorí diya saiyó. Baade hoó de legon tamigu. Legon tamigu. E cúndori zer fúare. E cúndori zer fúare. Leiccú amma di. Leiccú amma di. Bilor undunniye. Bilor undunniye. Tengku cine. Tengku cine. Bicí uggúa barik habil, foicá ola, dóni ola, héndilla zamai loiyóre. Timiya peludi. Timiya peludi. Cádi dite mone hoór. Ki dite mone hoór la? Cádi dite mone hoór. Attú mone hoór de? Aré uggúa tuangor zamai dite mone hoór de? Faibo mone la né? No faibo? Tuaile no fada asé né ki? Sai nam bole fani. Tuaka. Tuaka. E okto mazé. E okto mazé. Yián hon okto hoi fare né? Zamai basé de. E okto. မည်သူသည် Hone daste ဘုန်းရှိန်ကံရှိန် အကြီးဆုံး တန်ခိုးရှိန် ဖြစ်သနည်းဟု Óde hone tokbir bála, hone kual bála, hon Habil. Hendilla uggúa manúicoré óde yían hoóde aññí tuaiyúm. Yían hone basedde? Mai. Hoóde kiyá kual bála hoitó gile, añár zí de hoóde becá bicí cúndor, becá bicí dicá. Hoóde añár zíyore ze fate uggúa bicí kual bála no óibo niya. Hoóde e manúic íba honnúa de yíanoré aññí ki goríyum? Tuaiyúm, en hoiyé na. စုံစမ်းသောအခါ Toskara gorédde, sundén gorédde, tuai tai saádde, tozonto gorédde októr mazé bóle. မုနန္ဒသည် Ó uggúa zór foristanor forir fua zibá asé, íba bóle. အကြီးဆုံး ဘုန်းတန်ခိုးရှိန်ဟု သိရသည်။ E zamai tuaite tuaite hoóde ó zóror foristanor fori zibá asé fua, íba hoóde uggúa bicí dhoóñr Habil fua bóli hoiyére hóbor faiyé. Hone faiyé dé? Undunniye. Hone faiyé dé hóbor? Ei hísabe ebela zamai Habil baríkko íba diya goi no fororá. Ebela íbare tuar. Só ebela íbare tuaiyére ki hoór? E tuáñra tuaka. E októr mazé. ရေကျော်မသည် E bilor undunni uáiye. မုနန္ဒအား Ó zóror foristanor fua. Tunor mazé bóle taré ki hoó sa? မိမိသမီးကို Añár nizor zerfuaré. Añár cúndoijja barík zerfuaré, en hoiyé no? Baade hoódde, မင်းဖူးရဖေး Uggúa rani bana buli hoó. Rani hoilé hoijja de de rani íba noó no. Baccár fuainde bou loi zade íbare rani hoó. လက်ဆင့်ရန် ပြောသည်။ Cádi gorai dibolla buli óre ki goijjé? Hoiyé. Hone hoiyé dé? Undunni. Ebela undunni hoiyóre ki hoiyé só? မုနန္ဒက Ó zóror foristanor Habil zóror bútore zibá niki barík asé, íbaye bóle hoódde, ငါထက် တန်ခိုးကြီးသော Añáttuare barík asé dé. Añáttuare Habil asé dé. လည်မင်း ရှိသသည်။ Óiyar raza asé. Hoóde tor zerfuar laiggé de aññí no. Tor cúndorir laiggé de aññí no. Hoóde añáttuar uggúa tui Habil zamai asé boiyar. Hoóde íbar hañsé za. Kiyá tottú de eçé manúic no háçer. Tottú de cúde barík zamai dito mone hoór. Hoóde íbar hañsé za hoói, har hañsé di beçaiye? Boiyar hañsé di beçaiye. ငါက Aññí daste မိုးတိမ်များကို Zóror miyul ókkolore စိုးရုံတတ်ပါသော်လည်း Bála gorí rakíleyó လည်မင်းက Boiyaror raza uáiye မုန်းလိုက်လျှင် Boiyar bái di felaile, mani fú di felaile, en hoódde né? Baade လွင့်စင်ပါသွားသည်ဟု Tor bedol ói zagói bóli ပြောသည် Hoiyé. Tuaka. E októr mazé boiyare baile agagura dorbedor ói zagói, miyul ókkol báñgi zagói hoiyé de októr mazé bóle. Mane, လေကျော်မသည် Ó bilor undunni uáiye လည်မင်းထံသို့ ပြန်ရာ Hoóde ar no háribo. Hoóde zórore hoóñtte zerfua dir. Hoóde zóre hoóde, hoóde aññí zettó miyúla diyúla dola goijjóm zór dibolla. Hoóde añáttu ar uggúa Habil asé de íte aiyóre zettó ma boiyar. Boiyar zettó bái di fela hoóde aññí dorbedor ói zaigói. En hoiyé mottor, ó ziyór zamai basóni uggúa nái, íbar naki nam Undunni. Íbaye hoóde, tor óile no háribo beça, tottú ar bála nái te honnúa boiyar raza. Tar hañsé zai, taré diya foribo de zerfua. En hoiyóre haré tuaite giyé? Boiyar razaré giyé. Tuaka. E októr mazé လေကျော်မသည် E bilor undun niwaiye. Lemi ten toa piya. Hóde boiyaror razar hañsé wapes giyé de októr mazé bóle. Leminga. Boiyaror raza waiye. Tuta tempu jido. E boiyaror razattú aré dhoóñr barík asé de. Mane ki sóbala? Ca thompu gu. Ó ui asé de ui ui. Gas sasóre háibala dua. E ui fukínoré bóle. Piyai. Dahái di. Hóde boiyar ó zamai tuwoni. Tui añáre bicí barík bóli tháijjili de. Añáttu aró hóde habil asé. Íba ki hoói farer né? Hóde ó gasóre meçimmá félailé hái féla de ui asé de uá. E ui bóle saá bóli hoói íbare ki goijjé? Dahái di. Ca thompu ga. Ó ui asé de gasóre hái féla de uiye bóle hoódde. Hóde nuwa do jidi. Tuta tengku jidi husui. Hóde dhoóñr dhoóñr biríc goru ókkol. Dhoóñr dhoóñr mucók ókkol endilla asé de ín hóde añáttu aré ki? Habil. Étunor mazé abbar ibá zamai basóne hoçé giyé fán lage. Ó dhoóñr dhoóñr asé de, tarár hañsé giyé. Nuwa do jigale. Ó dhoóñr biríc goru mucók ókkol asé de, taráye hoódde. Na pa cuga. Hóde nakoré ful gorí tuáñra muc tucóre. Dhoóñr dhoóñr biríc gorí nak ful gorí óre nak kol de de sinó né? Siní de. E nak kolor hóde rosí ziyán asé yían. Ŋata tengku jidi. Ŋata tengku jidi. Hóde añáre ede cuttalai loi biríc goru dhoóñr habil boli dekódde. Hóde ziyán naki añár nakor mazé diyóre thani liyane. E ikkiní sára rosí yían golai dile añáre tor biríc gorur bol no háre. Añáre zinnot dhake ikká ikká añáttu ódode les fundor diyóre nizamor mazé za fore. Étolla bóli añáttu aró hóde barík honnán hoói farer né? Añár nakor mazé ekkán siñór rosí de duwa, e rosí yían barík en hoiyé. Yá bade ki hoiyé só? Tudi ŋai. Tudi ŋai. E rosír fannan zodi. E rosír fannan zodi. Ŋa na gom pou te yau li. Ŋa na gom pou te yau li. Añár nakor fóñçor mazé aiyóre foóñsile. Añár nakor fóñçor mazé aiyóre foóñsile. Tu allu ciyagu. Tu allu ciyagu. E itattú lage de zagar uzu. E itattú lage de zagar uzu. Alaihu. Alaihu. Añáttu za fore bóli hoó. Añáttu za fore bóli hoó. Tu piyai. Tu piyai. Wapes juab di. Ei hísabe yá ibá zamai asé tuai faiyé né? Cúndori zamai tuai far né? Inna dohodiri oti cúndori neng nai, oti hammar bar nai. En hoóde bosoni en inna dohodiri né? Zou zo. Lekin. Na pai cugale. Na far rosí gane. Na ta tengku jidima. Añáttu aré kimotola asé de. Licui bin fidi. Bilor undujja none. Ebela aiyóre haréçe hoóñcca. Yar agá hoiyí ma hálaindóre. Nizor koumoré koum buli nobuzí, nizor faijja fuaindóre faijja buli nobuzí, mane, nizor eganar fuaindóre egana buli nobuzí, yáttu aré high standard zamai tuo duwa, hé, endilla ma hálain íbar dhoilla undun niye tuai tuai, yá hoçé foóñiccá ódode, gañçar duarot, bout zone nohó, hoto góror goru, gañçar ker nahá, góror goru, gañçar ker háibo hottú, gañçar ker mazé zodi tui nitte nitte hoñsara félaile háibo. Tudi. Tudi. Ite daste. Ite daste. Ŋagu. Ŋagu. Añáre. Añáre. Ite hoiyé de haré hobar né undujjare. Hoóde undujjaye. Hoóde añár dhoilla rosíre. Har dhoilla rosíre? Appain bain kaipe nainza fing. Rodda rodda, hánda hánda, kundi kundi gorí felai fare de etolla. Unduror rosí haçe né? Unduror adar do né? No do de tuáñrar hoor haçe de. Tuáñrar ma hálaindóre hoói aibá de aijja lóti góror mazé unduriyó kessú raitta hái fare fán melaille soilfa talgula talgula háramu tuáñrar hoor no haçibó. Te to feṭ asé to. Te hái no faille tor buthang haçibói, Tor fathík uán sar tháçi dibói. Tor masalais uán sar tháçi dibói. Tor Indiyar lungi haçi dibói. Tor jim lom hé haçi dibói. Étalla unduror adár diya foré né? Andár nodiyós, hódar kosóm haçibóu. Sai táke undura tor buro. Tugata. Tugata. E duniyar mazé íte zor. E duniyar mazé íte zor. Lutuen gom fidi. Lutuen gom fidi. Bala tofka ola. Bala tofka ola. Ode íte be añára beggún tore ki? Bari. Bari ken hoiye no? Etún mazé hode tengku ajizu. Tengku ajizu. Hode be barik asé de. Be barik asé de. Fidi husui. Fidi husui. Ói buli hoiyóre hoiye. Ói buli hoiyóre hoiye. Yá ba Habil hare dahaiye? Undujjare dahaiye. Ebala hode no sunding. No sunding. Akiri okto mazé. Akiri okto mazé. Ó cundorir matturiya, hattura. Cundorir mattu. Ulfuri undunnir mattu. Tui tamigu. Tui tamigu. Undujjani ziyore. Undujjani ziyore. Tengku cinli cuanata. Tengku cinli cuanata. Wal bala asé de undujjare be. Wal bala asé de undujjare be. Timya pelaile di. Timya pelaile di. Cadi gorai di felaiye. Cadi gorai di felaiye. Zamai basa haitte ne? Tuang gojja tuaye de faiye ne? Hé? Oti cundori nek faiye ne? Ei hísabe tuai tai odode zare gin gojjil tar hañse abuijje ne? Hás gori mahalain di beca beci zamai basodi tuode unore huá zadde onora nizor egana gucthi, nizor decitta, nizor koum hás gori eddilla sai sutiyore cadi donnan bala ottor gor tuai baade odor guar hañse afoille nize corom fa. Hétolla buli kissá ganor huá giye, añí onorare hétab gori hoiyí de no, kissár mesal hísabe, example hísabe bout hotá huá giye, ére bútore zodi kissú gollot óile, ar kissú zodi onora honikkattú bezar laile maf goriba, olekin cúndor gori bafi sóo doito gile, e history gan onora añárar bútore odode illa lot faza diyo bout dahá za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.